Uelewa? Hatsa we collectif. Waishilizi watukufu wahe le daho la RCM 13, ikao ngamdjo undra mwe dunia kamili. Usiku wa leo nuruhundre bahati ya uhadisi ndasi ne président wa fédération mpira wa mndru, Said Ali, ikao mwishiya ukaya ngasina mezi mili, ikao ngwatarishao compétition ndraru, ikao ngapvo e Jeux des Îles, ngapvo COSAFA, ngapvo na wadjau, ikao ngedjo tsabuha harumwa she isiwa sha Maurice. Tsikandza nidjuwe namna ende nimdji préparer yo, hauka ngamdjuwa we hawa, ikao waswili harumwa e fédération mpira wa mndru, hawa ya mali, hawa namna tsele ukaya hotsorenga compétition ndraru, harumwa mezi mili, ngarono uka iyo ndrongoo ndziro hakuu. Est-ce que président ngamdjo ono uka nganyi ma capable nda mwaza compétition izo zo ndraru? Ewa, pvanu ngapvo compétition. Ikao hama ndekeli nizidjuwao, naritsorenga omfano wahe ze Jeux de l'Océan Indien. Yo, wo msaada, yaani sirikali ndo wenyi utowe mali ya heze ntsabuho izo, ikao ngazidjo uka Maurice. Zahusu e tournoi ya COSAFA. Ikao ngasina harumwa e groupe yahatru ngasina match ndraru Durban, Afrique du Sud, le 25, le 27, le 29. Wala rika rizamba, rika rizeleza, uka rihundru msaada wa FIFA, wa heze équipe nationale, wa heze match, ikao ngazirolwa pvondze. Apvo nde transport, ne hébergement, na apvo hébergement, wairenga nde COSAFA, apvo si ngasina transport bahi. Yapvo yo nde harumwa mva uwo, ndo ripangao eze ntsabuho izo. Harumwa e CHAN, ikao e match aller lazima ike hunu le 21 juillet. E retour, mana nafikiri Namibie ura ze dimanche, apvo ngedjo uka le 29 juillet. Yapvo ndo hali kadhalika, upande wa déplacement. Mathalani, apvo yo toujours, nda unu msaada wa FIFA rauhundra. Apvo yo izo rabakisha, raha ritsodjuwa. Mana kado zindji, eka ngarendo pvondze, wala ilantsi, warilahikiyo, udjo urirenga en charge. Eka riwaswili hula, pvwa we hidja, warenge en charge. Sha iyo yo handza mahadisi, raha karitsudjuwa, sha sisi rirenge anzma, ntsudjuwa kabla secrétaire général, kabla risa riwakurubia, iza wo kwadja rikurubia raha, sha si ramba ngadjo wakurubia, ili rione omva uwo, e namna ridjo elewana, sha yo izo tsena upande wo kapvatsi problème. Donc, hama ndekeli le suala waluzisao, upande wa mali na swarafa kapvatsi problème, itsokao yontsi. Donc, nafikiri ka yo, izo ndizo ndjo shinda niwambiye, harumwa omva uwo kapvatsi problème, mana izo ndrongoo raziplanisha, djekeli pvoko e COSAFA inu le kungumanyo ikao ngilo na ntsi 14. Lahe Afrique Australe, yaani wo Afrique du Sud, Comores, Maurice, Zambie, Madagascar, Lesotho, Angola, ni ngiyo na ntsi 14. Donc, ngona tournoi zindji, ikao pvanu rizambao, risa ridjiangaje. Za wanazidjana, moins de 17 ans, moins de 15 ans, wanawashe, ndo hali kadhalika. Donc, ni mana hindrini, rashinda rifanye zo ndrongoo izo, ndapvo ko rihundru msaada wa FIFA. Donc, ngapvo wakati, eka mathalani omsaada uwo urumishiha, ngaridjo si udjuwa ukurubia sirikali, mana wo risaidia. Hau eka match ya hunu ndani, mathalani hama ndekeli na mwenesani, parce que omsaada uwo urumishiwa pvondze, sha eka idja, ngarandzo rilahiki équipe hunu. Wadje l'hôtel, pvwa wadje warirenge hula, yapvo ngaridjo kurubia sirikali, djekeli ko si uzifanya. Donc, ntsokandza nieleze mbali. Tsikandza ndjuwe ya swali la pvili, uka Wakomori wendji uzonesa ukaya équipe nationale ikao itrendelwa ni Amir Abdou, yo hundra nafasi zindji, usu l'hôtel, équipementier, ani ze ndrongoo pia, uka nafasi zindji watsongeza, wa préparer ze match zahao, hena match ikao ngwetsabuhao, we préparer ndro. Sha, eka leo ngaramba uka nde équipe régionale, uka nda wanu warao hunu bahi, ngwa préparer o match, ani ukana udziro, roho, udjozeleza dje? Non, non, tsi ukaya, pvoka udziro, yo udépendre na zila ntsida, ikao wandru ngwaonizo hususwani. Sha nafikiri ngasina mba mudja pvanu, Eze conditions, bon, wala yo ukiri wadjipréparer, oda upveni. Ani ho pvondze, pvo yakangwa ho pvondze, hama juzi, rikaona kaya, yako wendji wa wandru walo manga. Waka udjipréparer en région parisienne, parce que riono kata upande wa Mali, ika nyangu udjipréparer hula waruhe wende Cameroun. Sha ze conditions za préparation za ema locaux, kapvana uka tafauti, parce que hama nde kile mwambiani, uhenda hula. Ze loteli wadjukaya. Izo ndizo ze ntsi za saya, yaani parce que ngapvo ntsi 14, hususwan ntsi mwenesani, kayo nde COSAFA, ndo warengao en charge. Djeke loko ngadjoka urada sina Namibie. Swa ngadjo warenga en charge hunu, wadjo warenga en charge hula, sheka kwadja renga en charge hunu. Yaani, wadjoka harumwa ze loteli kawaida, parce que pvanu, izo wandru lazima waelewe, pvanu ngapvo standard. C'est-à-dire ngapvo loteli, pvoko rarandza karidjandza, iyo ndiho ra lazimu ripvehe e ma joueurs, yaani, ra CAF ra FIFA, walekeza kaya, pvo upvondze ze loteli wakwenda, yaani, nana préparation. Ntsona problème hau tafauti zilio, ikao, ndotsoka wakati, wala udjo fanya préparation hao opvondze yakangwa hula, yudjo uridjilia rahisi. Wafanye préparation Farantsa. Ngono djeke loko walo hunu, wadjo fanye préparation yao hunu. Nge kaunyangu hana ka rwa déplacer, rwa pvehe, wende wafanye isi kartsina ze moyens izo. Sha umkayo pvondze mathalani. Une fois wadjo ka uro wende ware match pvondze ze conditions ndizo izo. Abderemane Shamite, ani wengo mni kuaminifu kaya usiku wa leo unu ngudjo shinda ubele marunda, hahono kaya kapvatsi mndru kaongesa na Abderemane Shamite hunu Komori, ushinda bale équipe nationale. Non, non, pvanu mimi, izo ndo lazima waelewe, singa sina ma technicien, ma entraîneur. Kama ndo angalia, ndjabadili mndru, wala ndjanome mndru raha wa nyumeni. Pourquoi? Mi hundra wandru wendji, na rampira dami nao, hau wanama, hau hata nusu ya ntso wadjua, parce que wafanyisha formation kweli zindji za ma entraîneur. Sha ndrongo tsi ndiyo, wala yo tsi nde critère lazimu rirenge. Lazimu, ani, wake critère, rikena profil ke mndru woyi, lazima kena qualité fulani. Sha mana mimi tsena natsubadili ridemande msaada wahe FIFA, warera courrier officiel, warikubalia parce que wasinye mkataba daho na Fédération Française de Football. Waridjibu ka ngwadjo hangalia un technicien de haut niveau, kana kaudja baki pvanu mfumo sha minimum ya 6 mois, ya riforme ma technicien wandru wao, ndo lazima wari conseiller, sha mimi ntsi la kantsorenga mndru ba mi umdjua, nudjua wandru wendji parce que walo harumwa ze milieu zinu, parce que wao wandru rara tanga pvo rara kipu ndzima. Amtsonike exemple Amir Abdi, ntsi de la mhantsi, sha la riri kipu ndzima, si mndru mdzima. Sha wono ze problème za kadju zikaena mndru adjitaka ye humdjua ye djao, mimi ntsi yapvo. Ukaye mwanama hau ye hindrini. Ngapvo critère. Ika ridja, mathalani, ridja hantsi za kangara ndzoro wasuli mahala fulani. Yende ulo ne profil, yende astahiki. Natso mndru renouveler contrat, ika mndru adji. Ngono mana, quelquefois, tsi wono, raye, ra wandru adji ka, pvanu, poste entraîneur, yaani, amdjua balo ashima ngani yo précaire, hau yeye ngari ma situation précaire plutôt, ika djama de poste entraîneur. Sha pvanu, izo ndo lazima uelewe, entraîneur, harumwa dunia pia, e poste yahe uka précaire, udjo mdjua leo hono terrain hari, hadja kadja fanya bisi mezi mili, hau mezi miraru, wo terrain hari, un grand joueur en équipe de France. Yapvo, ena mndru yatsaha wafanye hazi ila, haya pvo ngudjuo ka, na pvanu sisi udziro rilo nu, wandru lazima waelewe. Ngapvo kipu club, hau fédération, hususwan ndo pvondze walo na moyen, ye udjo udja asinye contrat daina uya maha mili hau maha miraru. Sha pvwa pviri mezi mili hau miraru, hau mezi sita mba ngutowo, ahulipvi, ye mezi yabaki. Sisi kari sinye contrat. Ndasina entraîneur ya pvaha, rika Amir Abdou, rika mndru adji. Ridja rihundru katsina résultat, katsina ze moyens, apvo ngasi obligé ri continuer hata. Donc, ilazimu rike ma prudent, rifikiri sha, tsi ndo tsoka be hari mnyo danza harumwa Facebook, hau mndru hapvwa, wandru wadji wambe ndrongo fulani, no, yo tsi mana rilio. Izo pia, ilazimu rikentsi, ritwali, yo de mana nahambia kaya, e ma entraîneur wanu mewa, waka pvanu, wa mtsile na wahantsi, ngedjeke mi uwandza, hau tsi watsungu, washa tsamba mimi, udjani wabadili, amlindo. Eze formation izo zidje zifanyishihe, wandru wao, waronese ka wo ngena qualité fulani, wo critère, wo ngudjo entraîner ma jeunes, mathalani, sha tsi ndo tsoka ntsodja nihantsi, ye mndru nandzao, tsi bahi. Pvanu enge mathalani, harumwa ze match za mwiso rahara, sha Mite kadjaka kana résultat yo ukiri, ka naribadili mndru, mais sha je suis désolé, riri 2-0 hunu contre Lesotho, rihundru 2-1 contre Namibie, ha bahati mbi, yaani, rika ribaki na mdjwambe abwese, yaani, mba ndrongo ntiti ya ushinda rende harumwa ye CHAN, na madekeli wazonesa wo ma joueurs locaux. Donc, mimi personnellement, ndjakana raison ka nitowe ntriye ndo tsuke ma entraîneur kwa watsi, sha ilazimu wake bandwi za critère, tsi bahi mimi ntsi pressé upande uwo, parce que yadjo katsongeza. Harumwa wanu na wavumbua, djike loko entraîneur wa équipe nationale ya football féminin, haka pvo, djuza hundru résultat, ntsina mhantsi, sha tsina tsombadili djao, amdjolindo wandru wa madekeli na mwabiani. Wadjoka udja wa réformer na technicien wahatru, wa riconseiller, ukaya fulani na fulani na fulani na fulani, wastahiki, izo ndizo ridjo dunga, rifanye. Sha eka ndo tso hantsi mndru djao, hena usiku mihundra wandru wadja wanambia, yaani, wo wao, mndru adja amba ka mdru shida nifanye djao, mdru shida nika entraîneur wangu wao. Ehe, yapvo pvaka uwandzani wangu, utsiri mpira dami na untsu warenga ni wahantsi. Ngapvo swali ikao ibidi niuzise entraîneur, sha pvo na undre bahati ukaya, baada ukawe raisi, sha pvanu we footballeur, ikao utsabuha, urama équipe nationale, utsabuha pvondze. Tsi kwandza nidjuwe, ye équipe heli yarengwa ngapvo wandru ikao ngwambao ukaya sha Mite, heli yarenge ma joueurs, harenge risque haku haku, huono wewe en tant que raisi, sûr, husa wono liste ya Abderrahmane Shamite. Yangu mniko confiance ma joueurs ya warenga, hawata pvaho, hono kaya, ngomba yo, yo za dani yo dhwamana yaho, za dando, tsi ndo katsiri mpira dahi. Ani wandru waniona na hara, udjo ka ani mi technicien. Na natango ma professionnel kuka djurumia milieu mili, mimi urumia, ani milieu mili, repigwa, Pedro abo wami djuo sawa. Wanionga wandru wendji waniona hara, mi udjo mpira, am suivre ze match. Sha si wahe comité exécutif, ngono kartsi pvanu udofanya sélection, ngizo na ma technicien, ngizo na madhwamana. Eka hurenge wandru wane, hau watsanu apvaha, hudja wambia ufanye sélection, ena mndru atsodjo fanye yahe. Ha? Djeke loko, tsi ngapvo wandru ambao, tsi djari, bon, udjuisha Mndzuwani, hau Mwali, hau hata Ngazidja, ka fulani, ya lazima yarengwa, hau Wandzuwani, hau mi tsi ndi wamlio. Eza handani, yo tsi dhwamana hangu, wala mi tsina uzindjia, yo ndi handani, sha madekeli nazonesa, si urenga décision à partir ya résultat, mi mamuhambiyo, hena mwenye ni fikira yahe, ka eze e CHAN yapvira, e CHAN yapvira, rikana résultat ndjema, e mana amadekeli nahambia, ripviri tour, éliminer Lesotho, rikaribakisha na manongo ntiti, almuradi, ze match razira, à domicile, rizihundru avec des joueurs locaux. Donc, apvo tsina udjo amba kaya, ha, kana résultat mbi, uliho de classement Komori, uliho de mahala rakaya, ne mahala rawaswili, ne mahala randzo rende, sha bien sûr, wa digital, hata ngapvo wandru watsuparo ra mpira, niko wana wa commenter, watsudjua mpira wo, ula handa hupvirangu, ngwatsungu handza kaya leo honda maudu, rike sawa na Ghana, na yo kena ukiri, yo na wahambe, na wafanye, ngadjo fanya zijitihadi, sha yo wandru pvwanga, ohangao. Yo de namna, yo de zintsi pia za kantsi, Madagascar na ntsi zindji, Burundi na Madagascar afanya tsidji presque 50 ans. Yalo harumwa ye CAF ne FIFA hende hata mono kata wakaurenga ma joueurs wa, ani, wazungu wa La Réunion. Wamba kaya wana origine wa Shibushi, wawanike ze nationalité noire ndao nao. Yapvo djeke loko djokiri maudu, wandru wavumbua wa Mwali, wandru wa Ngazidjani, kwatsi harumwa dunia leo. Epvanu mzungu, hau africain, ulo na nationalité, hau mbushi ulo na nationalité ya Shikomori, kana udja harumwa équipe nationale, afika wangu wandru wa dingoni haku, na wana fikira watiti wa bungufu. Mimi wami, ma entraîneur, reka, bon, amiri ola mdjeni, nge manga ngono zifanyishao, ha dépasser ndrongo hama ndizo, katsi harumwa Mwali hau Mndzuwani. Djeke loko haono wanazidjana wa Ndzuwani wa ili. Nzahari na Yasin Burhani wa mérite wakaye, e mana de mérite. Ndiya watsaha sha raha wambe kwatsi tayari. Ngasina métis mauricien, Wesley Said, wo métis. Ndiya tsahwa parce que astahiki, ngena djaradja urarma, Hamba raha katsi tayari, yo uradiju ngamdjuwao. Donc, yo tsi nde mahala si wasa rilio, sha wandru walio na ze fikira izo na watsubaki yapvo hata dune kundru wakona na fikira wao, wandru watsiparo badili, watsiparo évoluer, yo nde angamize ntsi, radja rarenga rafanya mkate rudungo hanyisa, sha ritsuhangalia compétence hau mérite. Maintenant, eka hu critiquer kaya harenge fulani, sha ndo bidi ya mérite, eka hurenge wandru wane hau watsanu, na mndru atsodjofanya e sélection yahe. Wala mi zo taka dze nafilisha, parce que mimi, tsirenge engagement ya ukaya tsina ndjia, eka tsinika mndru dhwamana, ngamdjo djari mhukumu, ha zila dhwamana nikiwa, sha mi tsina urudi ndje pvo hari, nidje nimwambie kafanya au haurenga fulani, no mi udjuwa mpira hana wandru wendji, mi tsi entraîneur, eza handani. Tsina uzindjia, sha mi udjuwa mpira hana wandru wambao ukaya, ilazimu fulani arengwa, yo mbapvi yo, yo narikeradhi. No, mana ntsodjo zifanya, wandru wao, watsodjo rudi wanu kaushiye, kaisha pvala tsambwa nirenge fulani, nde mana ndarafanya, no? Narike madhwamana, olewa, hanikwa dhwamana, ngudjo lea itekeleze, ngamdjo wona ze résultats. Sha mimi zo nuhambiao, kaya Amir Abdou, waisa dépassé, wana ndrongo watiti, mkomori, mkomori, ya mérite, ya mérite, zinu compétence. Ngono, tsimwambialo, rashamite ra imani, ya djonga, etsamba kaya, mimi ntsi harumwa Mwali Ndzuwani. Daike ngapvo isiwa. Sitso représenter, pvanu tsi dwaze. Eka ritsina ma joueurs ya équipe nationale wa Maore, mathalani. Armée Cœlacanthes, ngapvo Mwali, ngapvo Mndzuwani, alors, où est le problème ? Wao tsi wa Komori. Ah, nadjibiwe, natsidjibiwe, natsirumia akili yahe kakatsuhandza, sha nabaki, parce que haambilwa, hawaeleziwa. Ukaze ndrongo zilazimu zike djau, unu mkate wandru wanyisao, donc, apvo narutsoka apvo. Moi, je suis désolé, sha mi yo tsi nde vision, wala mimi yo tsi nde keli nionao, e football ya Komori, wala yo tsi nde keli ze ndrongo zilazimu zikaye. Ah, huono équipe ya Farantsa, wandru ndo wendji, no tsi ukaya, wanu ngapvo wandru wa extrême droite na wasa wa kurema, nyuzishia. Ah, ehe, sha wala ndo wa mérite warengwa. Inge ritsoka na wazungu 20. Walio na nationalité ya shikomori. Ridjo warenga, harumwa équipe nationale. Inge ukana nationalité ndo wadjuwao. Na pvo si wandru ndi waru représenter, yapvo ngapvo mastaanjabu. Hau ngapvo mndru adjuwa amba kaya, ba ola mzungu, yetsi mkomori, na ngena nationalité ya shikomori. Si kartsi wazungu, ambu ngapvo wakomori wendji, walo wazungu, walo na ze nationalité, eka wa mérite ngwadjo harumwa équipe de France. Donc, na rentsi, wana fikira wa shidatani, ya wandru watso fikiri, watso wona hule, sha watso ngwandza, watso baki pvala hata, usiku wadjo kauro ha duniani, tsi nde lila. Amina, masuala mayili, nde lahusu ye sirikali, ye daula hau mroho hanyu le 22, mwende ho Sud Afrique. Ye wamdjuwani habari, ye ngamlindao msaada, ye ngamlindao wadje, ani, ngapvo ndrongo ikao, ngamzilindao harumwa ye sirikali. Rihadisi, mimi wami personnellement, ndami ne wizara, ministre kapvo, namna lazimu ridji préparer, parce que pvanu ritsidjuwa ze kaya tsimonesani ngapvo COSAFA, ngapvo CHAN, ngapvo ze Jeux de l'Océan Indien, ngapvo lazima ze ndrongo izo pia wake mahadisi baina hatru ne sirikali. Sha pvanu sirikali tsi mpaka pvanu wa madekeli na zonesa nga si watsaha, na tsina urisa djaku, tsi mpaka ndedjeni nimoneseni, e sirikali ne raisi wadjau lekeli warisaidia, hau keli warisaidia. Sha ndehilila pvanu pvamana leo pvo rulona msandja tsaunu tsimonesani uka ngarendo pvondze. E l'hôtel iho, COSAFA ngwarengo wansha, shinga sina possibilité ya ulipva ze billet. Ha? Mpaka rutsendara, mathalani, eka ngariono uka ngarushinda mpaka rutsendara msandja, wandru sajila na fikira, wandru kantsi wahadisi pvanu, kastuzia pvanu sha, ngapvo zedjo, ngapvo na ntsavu zindru, tsimonesana ka wakati. Idjo ka uri lazimu ritsahe sirikali. Ngadjo watsaha no ngadjo risaidia, tsimonesani mfano ka Namibie. Eka wamba ngwarenga en charge, iho wowo. E mapesa FIFA yao, karina udjuwa uyarumia hunu, harumwa l'hôtel hunu mathalani. Yapvo, eka ngwarenga en charge iho, ngedjo lazimu warenga en charge hunu. Ngadjo lipve transport rende, sha ngadjo, apvo sa yo ngadjo kurubia sirikali. Eka wamba kwatsurenga en charge iho, Namibie. Yapvo, sisi wasi, hata ngadjo djuwa ulipve l'hôtel, ngasina ruhusa ya urumia mapesa yao, opvondze harumwa l'hôtel, ngena transport. Yapvo tsikandza zama ngosike kereleo kaya. Sisi, eka ngasina zentsida, hau risaidiwa. Ngaridjo fanya za lazimu, eka ilazimu redjee sirikali, mana wao mongoni mwe ma partenaires warisaidiao hakuu. Ngaridjo waredjei nane sport. Inu siasa, inu politiki yahe daula, tsena. Donc, yapvo ena ndrongoo rifanyao, lazima rike pvwadzima, reka si nde rizifanyao, reka ngwarisaidiao, sha si rizifanya toujours, harumwa mahadisi, harumwa wa informer, djeke lukoza ndrongoo nakao hambia pvanu, apvo tsi zele za ministre ka ngarendao, sha ngasina zintsida ya ukingi ya omsafara unu. Tsukandza ndjua ukaya idjo kayo ndziro, leo na undre bahati ya uhadisi, mi na rais wa likungumanyo la mpira wa mndru, Said Ali Said Athumani, kandja husa le suala ikao ngilo phare harumwa Komori, ngilo phare harumwa ulemengu, linu lahusu e TAS, ikao hata hapvaha kwatsudjua ngapvo wamba ukaya, be Césaire ngwesa zihisa, ngapvo wamba ukaya kadjahisa, ngapvo isao, ani umavuto ama ulio, ani una fundo mtiti, be she tsi le sujet yangu ndami nawe leo. Mimi upande uwo, mwisha wandru wendji wa atatiza, bele iki kwadjadjibiwa. Baadhwi ya matangazadji rangu wadani, watsodone, sakaya, e règlement, ani ngaridjo uhundra, ngaridjo no, mimi ndjaparo kaya pvo, yanu mahakama, rishitaki. E mana rashitaki kweli risomo, riono karikana haki rishitaki. Sha tsi ndo djuka hukumu, narike radhi. Yaka muhimu hindri, yaka muhimu, yo nde devoir yahatru, ridjafi, riwanie ye fédération ya Komori, riwanie ye omkontsi wahatru wa CAF, mana si ma membres dje zintsi za saya za Afrique, ze sharia, ze textes, zido stehilwa. Yo ngiyo muhimu. Bien sûr, e objectif muhimu rakanayo ndo ukaya, ritsende rare match ya Cameroun, daike rende riri, mana mahakama raka djafanya, rikana objectif ya ukaya, rende harumwa e CAN 6, pvanu rizambao. Ngapvadjoka audience, omwezi unu, le 29, apvo ndapvo rilio, sha mi nadjo hambia, pvanu sisi, bwese, encore une fois, wandru kwatsuona hule, pvanu no ushindzi. Mana rangu siku rashitaki. Kweli kandza mali. Sha mwana ntsi, ekila kavumbulwa ara Amiri, Ben Amiri wa wontsi waparwa harumwa ze plateau, kapvatsi ntsu pvanu kapvo télé ya dunia, awe magazeti bali na bali ze radio, watsuvumbua ye Komori, watsuonesa kanga ndo radja yi haki. Apvo, iyo ngedjoka, yana mdjomba leçon harumwa e CAF, ukabeke sina ntsi mtiti, ngapvo ntsi mtiti za saya. Ikao maudu, ikao ono kanga pvo ndrongo, ikao kasuha, hauza pvira nayi. Ngwadjo subutu warenge fursa iyo, wende warende dje mdjomba yani, wa porter plainte usoni. Sha kudja harcelewa hata ne CAF, ewa, apvo yo nde mahala nakandza nidje uka malgré eze pression, malgré amdjomba kata menace, yo, ngono, yo c'est normal, wala kapvatsi mastaanjabu. Tsika udjilinda, ngapvo wandru waka udjilinda, kangazidjo hudja, malgré wandru warumwa, malgré katsi paro. Hususwan, hama ndizo hamba, djari hundra ka ngasi ma quatrième apvaha. Ngapvo wandru wamba wenda, kena avantage Malawi, no, pvanu tsionesa ndro, kasiri kandza ndera hare, sha nganandzo tsena mikontsi yahatru inu. Yani wandru wado stehi ze sharia, mbali na mbali, tsibahi. Ngamdjo subutu na bekaya, yani, bwese mana za jahilila, bwese CAF waka uripvarau, wakaona kasi mna ntsi mtiti, karina ushinda rihundre e mali, ha misandja ya lazimu, ili rende harumwa e mahakamani, mana ngamdjuwa ka tarika wali yale funvu lahao. Sha sisi, ramba ngarendao ni bwana inu. Hata rikamilishe, hata riwaswili, reka rihundru, reka karidja hundra, sha pvo wa midjuhu. Mahakama, ina mrenda mahakama, kandja porosha mranda kama ndo mahakama, yapvo, tsi nde udjo ka hukumu. We mahakimu, ina wadjo hamba. Rasi, re CAF, ngaridjo zistehi. Donc, yo nde yaka muhimu sha, bien sûr, ngaruombao, karihundre, ngaruombao, karidjwandza rende harumwa e CAN, sha mimi apvo tsi ndapvo nilio, inu bwana, ikao kedjaka ya baki ukarende harumwa e CAN bahi, sha nde sheo sha hentsi, ne le picha la hentsi, nana umstehi ze sharia bali na bali. Donc, inu bwana yakana miva mindji, ikao muhimu rakanuo, rishinde riwaswilishe malgré ze pression zindji, mimi wami pvanu nuhambiao. Yo tsi problème, wanu tsamba hata mi ngamdjo fungwa, ni conseil discipline ya CAF, ha fédération, e problème inde. Kamana tsodja mndru adji, ulo na compétence hanami, udjofanya, e problème inde, ko ntsi ndo, ka ntsi ndo hatru. Sha ika fardhi, nishinde nitekeleze, yaani rishinde ruwane zimbwana zinu. Sha mimi ndjaka pvanu fédération ika hwenda, football ya Komori ika hwenda, pvatsina hata problème. Ngami pvanu leo, hata mudja. Wadjudja wandru wadji, eka harumwa ze élection, wadja mndru wadji, yo tsi problème, eka hama nde CAF. Ntsudjua, yo mimi, yo mahadisi lazima yafanywe ne comité exécutif, mana mi ntsi pvanu wa mitse, tsi voté wana wandru. Sha mwambe eka nde CAF. Hama ndizo nambilwa kaya, idjo mkini habari tsende ngamdja ihaki, yo tsi problème, sha djo mtambisha, nde katsi fungu ha ndrongo zindru wadji, sha dhwamana, eka ndo shangaziwa ha haki ya zidja iyo. Ngono, donc, nafikiri, yo nde, ngono, hena mndru, yene nature yahe nizo aminiyo, sha tsi mpaka mndru adoliza bwabwabwa, no shangaza wandru, non. Donc, voilà. Regroupement leo, président, ni regroupement ngiyo leo, sha riwono, hama ngasi bwezo watsumu, pvanu hutsawa wandru nde wake Mitsamihuli no kapvatsi mwenje, na we stade ya Moroni ngiyo na mwenje, yaani, yo tsi ndziro entraînement za mtsana. Nafikiri kaya, problème, bon, pvanu hata mwenje wa Moroni, wo udja urengwa, sha pvanu, e programme, yo nde staff encore une fois ndo waloniyo, pvanu ngodjo djoka Mitsamihuli. Wakentsi iho, parce que wandzo wake mahala wadjoka tranquille, watsawa wake iho. Sha ngedjokiri wadja fanye entraînement Moroni, ntsudjua ze programme wafanya, pvanu ngapvo wakati. Hata ngwadjo djofanya entraînement mbili, ngapvo wakati. Bese ngwadjo uvumwa, ngapvo wakati. Ngwadjo fanya entraînement ndzima. Ondo walone programme, ondo wadjuao, e namna wadjoka udjipanga, sha yo kapvatsi ndziro, parce que hususwani apvaha mone parc lilio, Mitsamihuli udja hunu, na rabe 20 à 30 minutes maximum. Donc, kapvatsi hata ndziro. Yaani, si ukamanga, no si ufanya distance hata za 45 minutes na 1 heure de temps. Mrende afanye entraînement redje ngamdjua, we, ngawe Farantsa ngono. Uroha mahala, mrende mahala, ngapvo sa, ngapvo ka embouteillage, au ze distance zika hule. Donc, de staff, mimi tsina ushinda nuhambie ka za entraînement zahao ngazidjoka pia Mitsamihuli, hau ngazidjoka pia Moroni, hau nusu ngazidjoka Mitsamihuli, hau zike Moroni. Ondo wadjuao, almuradi, yo kapvatsi ndziro, uzone sambo, tera Moroni ngo yabo. Sha, waono ka iho, ngwadjoka tranquille. Marahaba mendji, waishilizi watukufu wahe le daho la RCM 13. Nana wanu ikao ustahamilia kwa mwa ze réseaux sociaux, inu sauti yatru. Ndo mbeshilani marahaba, nimwambieni ukaya leo tsihundre bahati ya uhadisi mi na ye raisi wahe le kungumanyo la mpira wa mndru Selemani, ikao ye handza haku haku ye sport, hazo wakati wasa tsena, ngaridjo hadisi ndasi na wasa tsena, ho handza ya Rabbil Alamina, rombe Mwenyezi Mungu, Abderemane Shamite, yabali ushindzi, hawaswilisha hunu masiwani, ho handza ya Rabbil Alamina.